Rachêl, viodint che no rivave a dâi fruts a Jacop, e deventà gjelose de sô sûr e i disè a Jacop: «Se no tu mi dâs fruts, ancje a mi, o mûr.» Jacop si rabià cuintri di Rachêl e i disè: «Soio jo il Signôr che ti à refudât di deventâ mari?» E jê i disè: «Ve chi Bile, la mê sierve, va cun jê, in mût che jê e parturissi sui miei zenoi, e cussì midiant di jê o podarai vê fruts ancje jo.» I fasè cjoli par femine Bile, la sô sierve, e Jacop al lè cun jê. Bile e cjapà sù e i parturì a Jacop un frut. Disè Rachêl: «Diu mi à fat justizie, mi à scoltade e mi à dât un frut.» Par chel i metè non Dan. E Bile, la sierve di Rachêl, e tornà a cjapâ sù e i parturì a Jacop un altri frut. Disè Rachêl: «Diu mi à fat lotâ cuintri di mê sûr e le ai vinçude jo.» E i metè non Neftali. Lie, viodint che no veve plui fruts, e cjapà la sô sierve Zilpe e i fasè cjoli par femine a Jacop. Zilpe, la sierve di Lie, i parturì a Jacop un frut. Disè Lie: «Fortune di Diu», e i metè non Gad. Zilpe, la sierve di Lie, i parturì a Jacop un altri frut. Disè Lie: «Par me fortune, parcè che li feminis mi disaran fortunade», e i metè non Aser. Ruben, lant pai cjamps, cuant che si taiave il forment, al cjatà une grampe di mandragoris e jes puartà a sô mari. Alore Rachêl i disè a Lie: «Dami ancje a mi cuatri mandragoris di chês che ti à puartadis dongje to fi.» I rispuindè Lie: «No sêstu nancjemò no contente di vêmi puartât vie il gno om, che cumò tu fâs puartâmi vie ancje lis mandragoris di gno fi?» Disè Rachêl: «Po ben, usgnot lu lassi che al vegni cun te, a pat che tu mi dedis lis mandragoris di to fi.» Sore sere al rivà Jacop de campagne, Lie i lè cuintri e i disè: «Usgnot tu âs di vignî cun me, che o ai paiât il gno dirit cu lis mandragoris di gno fi.» E ta chê gnot al durmì cun jê. E Diu al scoltè Lie, e cjapà sù e i parturì a Jacop il cuint frut. Disè Lie: «Diu mi à dade la pae, sore che i ai dade la sierve a gno om», e i metè non Issacar. Lie e cjapà sù ancjemò e i parturì a Jacop il sest frut. Disè Lie: «Diu mi à fat un grant regâl, cheste volte il gno om al scuen volêmi ben, che i ai dât sîs fruts», e i metè non Zabulon. Plui indenant e parturì ancje une frute, e i metè non Dine. Alore Diu si visà di Rachêl, le scoltà e i fasè cjapâ sù. E cjapà sù e e parturì un frut. Disè: «Diu mi à gjavade la mê vergogne.» E i metè non Josef, disint: «Che Diu mi dedi la grazie di vê ancjemò un frut.» Cuant che Rachêl e parturì Josef, Jacop i disè a Laban: «Lassimi partî, che jo o ai di tornâ a cjase mê, tal gno paîs. Dami lis mês feminis, che ti ai fat di famei par vêlis, e i miei fruts, e mi 'nt voi. E tu sâs ancje tu trop che ti ai servît.» Laban i disè: «Se tu mi âs par bon agrât, o ai vût un grant dispiei che il Signôr mi à benedît in grazie tô.» «Po ben», dissal, «disimi tu cetant che tu ûs vê, e jo ti paiarai.» I rispuindè: «Tu sâs benon in ce maniere che ti ai servît e cetant che tu ti sês slargjât cun me. Chel pôc che tu vevis prime al è cressût un disordin e il Signôr ti à benedît sui miei pas. Ma cumò, cuant lavorio jo par me?» Dissal Laban: «Trop ûstu vê?» I rispuindè Jacop: «No vuei vê nissune pae. Se tu fasis come che ti dîs jo, o tornarai a passonâ lis tôs mandris. E jo o passarai in zornade tal to trop. Met di bande ducj i rocs neris e dutis lis cjavris tacoladis o moschetadis, cheste e je la mê pae.» E o rispuindarai de mê cussience fin che o vivarai. Cuant che tu vignarâs a controlâ la mê pae, dutis lis cjavris che no saran tacoladis o moschetadis e ducj i rocs neris, fâs cont che tai vedi robâts. Dissal Laban: Va ben, fasìn come che tu âs dit tu. E ta chê stesse dì al metè di bande ducj i becs riâts o maglâts, dutis lis cjavris moschetadis o tacoladis, dut ce che al veve un tic di blanc e dut ce che al jere neri framieç dai rocs. Al consegnà dut ai soi fîs e al metè trê dîs di viaç fra lui e Jacop. E Jacop al passonave ce che al jere vanzât dal besteam di Laban. Alore Jacop al cjolè ramacis frescjis di trimul, di mandolâr, di platin, e cul curtìs al taià la scuarce a strissulis blancjis, metint a nût il blanc de bachete. Al metè lis bachetis che al veve scussadis tai laips e tai beveradôrs, devant des bestiis, là che a lavin a bevi, e lis bestiis che a vignivin a bevi si mascirin. Si mascirin duncje devant des bachetis e a faserin cjavrets riâts, moschetâts e tacolâts. Jacop al separà i rocs e al fasè in mût che lis bestiis a vessin devant di se i nemâi riâts e ducj chei neris che a jerin tal trop di Laban. Cussì si fasè un trop par cont so, che nol metè insiemi cun chei di Laban. Sore sere, ogni viaç che lis bestiis plui fuartis si inmascivin, Jacop al meteve lis bachetis tai laips devant dai voi des bestiis, parcè che si mascissin devant des bachetis. Cuant che invezit sintivave i nemâi flaps, no lis meteve, e cussì il scart i tocjà a Laban e il bon a Jacop. L'om al deventà sioron e al veve un disordin di nemâi, di fameis e di siervis, di camei e di mus.